Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Fadil. Saya mahasiswa KKN Tematik COVID-19 Universitas Yahwala. Saya berasal dari kelompok 411. Pada kesempatan ini, saya akan memberitahukan tutorial cara membuat minuman berkhasiat dari jahe yang bermanfaat untuk meredakan batuk dan sesak nafas. Baik, mari kita lanjutkan ke videonya.
Sekian video tutorial membuat jamu dari saya. Lebih dan kurang saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.